Hola amigos de YouTube, hoy les traigo un nuevo video tutorial. Les quiero mostrar que esta lavadora Whirlpool Maytag pues ya tiene sus amortiguadores vencidos, golpea demasiado al lavar. Al momento de centrifugar golpea demasiado y la lavadora se mueve demasiado. Entonces le vamos a cambiar sus amortiguadores. Ahorita les explico cómo. Lo primero que vamos a hacer va a ser retirar las mangueras y posteriormente vamos a retirar los tornillos de aquí arriba, ¿vale? Muy bien amigos, les muestro. Le quité un tornillo aquí, uno acá, uno aquí en medio, aquí, otro acá y la tapa de aquí con un tornillo. Muy bien, en este punto solamente vamos a levantar esta tapa, ¿vale? Vale, por el momento no es necesario desconectar nada, solamente tengan cuidado de que no se vaya a desconectar algo para que la lavadora siga trabajando. Muy bien. Vale amigos, pues ya para poder trabajar mejor retire estos arneses y el de las electroválvulas, ¿vale? Lo desconecté y pues ya voy a retirar la tapa. Bien, ahora retiré dos tornillos, uno aquí y uno acá. Ahora solamente tenemos que empujarla hacia allá y posteriormente levantarla hacia arriba y sale. Muy bien, una vez hecho esto, bueno, pues aquí nada más para que se hagan una idea, aquí está el gancho y donde debe de trabar, ¿vale? Ok, aquí en este punto ya tenemos acceso a los primeros amortiguadores. Para retirarlos, ahorita vemos. Muy bien amigos, aquí he retirado la primera varilla. Pues el truco es, como se ve acá, levantas la varilla, la levantas, posteriormente con tu mano le das vuelta para que salga por ese orificio, das vuelta a la varilla y pues ya nada más la levantas y sacas la varilla por abajo. Aquí tengo ya la varilla que pues ya no sirve y aquí tengo las varillas nuevas, vale. Entonces pues para colocarlas vamos a colocar la primera. Ok, lo vamos a meter por aquí, no, más bien la vamos a meter por abajo primero. Ok, ahí coloqué ya la varilla. Vamos a colocar su base. Vamos a pasarlo por aquí primero. Ok, nada más que hay que aplicar un poquito de fuerza. Vale amigos, les muestro. Aquí he agarrado el otro amortiguador, el viejito, y lo voy a ayudar para levantarme porque sí, está muy pesado. Y lo vamos a pasar por aquí. Y posteriormente lo vamos a atrapar con algo. Bien amigos, disculpen, pero está muy pesado, entonces sí me costó un poco ponerlo, pero ahí está. Con ayuda de este amortiguador lo levanté y le coloqué su base. Muy bien, la base tiene que entrar por aquí. Por aquí primero métanla, luego lo giran para que enganche aquí y pues aquí está. Así debe de quedar y así le vamos a hacer con los otros cuatro. Nótese nada más la diferencia con el amortiguador nuevo. No sé si se alcanza a apreciar, pero queda más levantado en este punto. En los otros se baja y en este no. En este sí está duro y en este como si nada se va para abajo. Muy bien amigos, pues aquí ya he realizado el cambio de las 4 varillas. Esperamos que con esto ya quede. Muy bien, pues aquí ya está terminado, ya nada más queda probarla.